tengo todo el amplificador. Y pues como puedes escuchar hay ruido de fondo, ¿no? Es el ruido que hacen pues en general los amplificadores. Ese ruido pues se puede atenuar como te digo, pues teniendo toma de tierra. En este caso pues es un ampli que no cuenta con toma de tierra. Es una entrada normal. Ahí tiene un poco. Es solo doble. Es por eso puede meter ruido. Entonces ese pequeño zumbido que suena normal de todos los amplis también se ve afectado por el efecto del trémolo. Como ves, es el mismo zumbidito que se escucha, pero es porque ese zumbido del ampli se ve afectado también por el trémolo, ¿no? En este caso vamos a hacer una prueba, vamos a apagarlo. Ahí tenemos el zumbido otra vez. Y aquí tenemos lo que es el supresor de ruido. Si tú quieres quitar ese zumbido que no viene de los pedales, pues tienes que usar un supresor de ruido como este, ¿no? Aquí como podemos ver, el supresor de ruido hace su trabajo. Y ya no tenemos ese zumbido. Hacemos la prueba rápida. Ahí está el zumbido. Y ahí desaparece por completo. Entonces, teniendo esto, activamos otra vez el trémolo. Y se escucha. Se escucha el corte de la señal del zumbido. Y pues la única forma en la que podría atenuarse pues es con un supresor. Queda totalmente silenciosa la señal y sin embargo sigue dando el efecto de trémolo. Pero es como que una interferencia pues normal cuando ocupas un trémolo análogo en este caso.